Evet sevgili öğrenciler, şimdiki konumuz kaldıraç ve makaradan oluşmuş olan iki tane örneğimizi çözeceğiz hemen. Hızlı bir şekilde başlayalım, giriş yapalım. Yandaki düzenekler dengede olduğuna göre F kuvvetinin değerini hesaplayınız ve X cisminin değerini hesaplayınız demiş. Birinci düzeneğimde F kuvvetini istiyor. İkinci düzeneğimde de X cisminin ağırlığını istiyor arkadaşlar. Şimdi hatırlarsak kaldıraçlardaki tek bir tane formülüm vardı. Neydi? Yük çarpı yük kolu eşittir kuvvet çarpı kuvvet kolu. Bu arada dersimizi takip eden 8A öğrencilerinden Selim, Yiğit ve Davut yanımızda, yine onlardan yardım isteriz arada bir. Evet. Çocuklar, birinci şeklimizde kaldırıcın desteği altta değil, üstte. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Altta da olabilir destek, üstte de olabilir. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hemen yüküme bakıyorum. 40 Newton ağırlığında. Yiğit, yük kolum ne kadar? 2 birim. Yük kolum 1 birim. Hemen Selim, kuvveti bakıyorum burada. Kuvvet kolum ne kadar? 2 birim. 2 birim. Tamam, soruyu çözdük zaten. Hemen yerine koyalım arkadaşlar. Yükümüz 40 Newton'du. Çarpı yük kolumuz 1 birim eşittir. F kuvvetini bilmiyorum. Bana onu sormuş. Çarpı kuvvet kolum 2 birim. Hemen 40 Newton eşittir 2 tane F ise F eşittir 40 Newton bölü 2'den eşittir 20 Newton olur arkadaşlar. F eşittir 20 Newton. Şimdi bir de kuvvet kazancımızı hesaplayalım. 40 Newton ağırlığındaki yükü 20 Newton uygulayarak kaldırdığıma göre kuvvetten 2 kat kazanmışımdır. Çünkü 20'nin 2 katı olduğuna göre kuvvetten 2 kat kazanmıştırım. Yoldan da 2 kat kaybetmiştirim arkadaşlar. Unutmayalım. Kuvvetten kaç kat kazanırsak yoldan da o kadar kaybederiz. Hemen ikinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde bir makara var. Bu makara arkadaşlar yükle beraber aşağı yukarı hareket ettiği için hareketli makaradır. Hareketli makarada altta bulunan 120 Newton'luk kuvvet, altta bulunan 120 Newton'luk kuvvet yukarı doğru çıkıldığı zaman ipi sağ ve soldaki iplere ayrılır. İkiye bölünür. 60 Newton buraya, 60 Newton buraya. Bu ip tavana bağlı olduğu için bizi çok fazla ilgilendirmez. Bu tarafa gidelim arkadaşlar. Unutmayalım. İp değişmediği sürece ipin her yerindeki kuvvet aynıdır. Bakıyorum buradaki ip geliyor. Bu şekilde gidiyor. Aynı ip. Aynı ip olduğuna göre burada 60 Newton, burada 60 Newton, burada da 60 Newton, şurada da 60 Newton kuvvet uygulanır. Şimdi makarayı attık. Ne oldu? Şurada 60 Newton kuvvet bulunan bir kaldıraç oldu. Şurada X cismi asılı, burada da 60 Newton. Hemen inceleyelim. Cismim yani yüküm burada. Yük kolumun uzunluğu 1 birim. Şurada da kuvvetim olduğuna göre kuvvet kolumun uzunluğu da 2 birim. Hemen formülümüzü yazalım arkadaşlar. Neydi ikinci sorumuz için formülümüz? Yük çarpı Yiğit neydi? Yük çarpı yük kolu eşittir Selim kuvvet çarpı kuvvet kolu. Yüküm burada bilmiyorum. X çarpı yük kolum 1 birim eşittir kuvvetim 60 Newton, kuvvet kolum 2 birim. Hemen diyorum ki X çarpı 1 eşittir X. 60 çarpı 2 eşittir 120 Newton. Demek ki X cismimin ağırlığı 120 Newton'muş. Bu tip sistemlere bileşik makineler denir arkadaşlar. Birden fazla basit makineden oluşan sistemlere bileşik makine denir. Bu tarz soruları adım adım çözerseniz kolay olur. Bu örneğimiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.